Ya pemirsa, kali ini kita dalam acara horor nggak sih? Nah, di depan saya ada mic kuning. Kita ikutin aja. Horornya seperti apa kira-kira? Ayo, sebelah sono. Sebelah sini juga horor, sebelah sana juga horor. Ikutin aja. Nah, di depan saya, di hadapan saya ini ada dua anak muda yang saya nggak kenal, dan di sini ya ada emak ini. Nah, ini ya sekarang kita tanya-tanya aja nih. Nah, ya jadi ada emaknya nih. Kamera coba hadapnya kemari. Apa sih ini? Ada nelpon emaknya. Hah? Ini ada acara apaan sih? Repotan. Repotan, reporter. Oh, reporter. Tadi nelpon emaknya. Iya, tadi. Iya, Pak. Oh, ono. Kan gua elu. Bukan. Bilang dong. Gitu nah, aja. Cuman saya mau ngeragein doang. Jadi nelpon. Kebetulan ini di acara horor enggak ya gitu. Kalau nggak salah. Kalau bukan wartawan. Bukan, saya bukan wartawan. Kebetulan acara horor enggak ya gitu. Tahu, udah pernah nonton belum? Oh, sebelumnya sih belum. Belum pernah nonton? Kagak pernah dengar. Nggak pernah dengar? Kagak. Masa sih, tadi kan sudah ngomong? Ya baru. Hah? Baru ngomong kan tadi saya. Benar situ. Ya baru kan. Baru ngomong. Berarti udah denger dong kan? Ya udah dengar, nah. Cuma belum pernah nonton. Belum pernah nonton belum? Belum. Oh, ntar nonton ya. Di TV rusak pokoknya. Ini sebelumnya nih kenalin. Mas namanya siapa? Saya. Nama saya Otong. Otong. Mas? Bulky. Masya Allah. Bulky. Sejenis boulder ya. Buluk dan keling. Iya. Iya. Mantap banget. Pantes Mas ya. Tinggal aurin kopi doang sama coklat. Oke. Jadi di sini saya mau bertanya, apa Mas bekerja? Kerja, Bang. Kerjain anak orang. Waduh, bahaya ini. Caranya. Mas kerja anak orang juga? Oh, enggak, saya beda lagi. Mas kerja apa, Pak? Metikin anggur. Kok anggur? Metikin anggur. Di Depok sini nggak ada anggur, Mas. Apa? Salak. Salak mah beda lagi. Jembutan. Rambutan, iya. Bukan jembutan, Pak. Rambutan, maksudnya gitu. Nggak ada gitu. Oh, Mas berarti metikin anggur nih? Iya. Anggur siapa tuh, Mas? Banyak ada deh. Oke. Oh, berarti anggur ya gue itulah. Anggur mak gue ya lu petikin ya? Mas emang maknya. Tahu? Oh, tadi telepon suruh metik anggur. Wah, tahu cap orang tua. Soalnya saya apa nggak digaji sih, cuman ya metikin aja buahnya. Terus diapain? Ya nanti kalau misalkan udah dapet tuh anggurnya sih dijual lagi. Wah, nah, lu ngerti gak tuh? Padaan. Gua nggak ngerti sih, serius. Sama juga saya nggak ngerti. Ya Allah ya Robi. Nah, jadi Mas tadi apa sih kerjanya? Ngerjain anak? Ngerjain anak orang. Nah, horor nggak sih? Ngerjain anak orang. Nah, sampai sini saya traveling nih, Mas. Untuk ngerjain anak orang itu kira-kira ada tipsnya nggak, Mas? Ada. Ada? Ada. Wah, boleh tai itu. Wah, boleh tahu anjing, oh, bukan iya. Boleh tai. Oh gitu ya. Tipsnya kira-kira apa, Mas? Ini pertama kita cari dulu nih yang mau dikerjain. Ya, kira-kira bego apa polos nih? Nah, boleh kayak begini tampangnya nih. Aduh, nih bego sama polos. Oh iya benar. Double ente. Tapi spesiesnya cowok apa cewek tuh? Anggora kayaknya sih. Anggora. Persia sih. Oh. Persia. Terus? Ya, pertama nyari nih. Dilihat bego apa polos nih. Kalau polos jangan. Oh, jangan. Jangan. Emang apa? Enggak ada coretannya gitu. Kalau polos susah. Kenapa emang biasa susah? Lah kan kalau kita ajarin nih ngangguk-ngangguk baik. Kayak lu banget ya? Enggak sih, Pak. Tuh. Nah, kalau bego kan setengah pintar setengah tolol kan. Itu bukan saya sih. Saya emang nggak pakai tolol. Gini tong. Gini nih, kalau polos dikasih tahu nih, kagak pada ngerti, kagak tahu nih kita ngajarin dari nol. Ya kan, kalau bego kan udah ngerti. Tapi nggak tahu caranya. Enggak, kok kriteria sama kayak lu itu ya? Nggak pinter, nggak tolol, nggak bego gitu. Polos. Sama banget lu. Lu jangan jadi kerjaan sama dia, Tong. Mas Otong, ya Allah. Maaf. Saya ngambil manggilnya harusnya pakai Mas ya. Masya Allah, gimana? Berarti ente udah lama berteman? Cukup lama sih. Hah? Cukup lama sih. Cukup lama. Baru tadi semenit. Mampus. Oke, 1 menit. Berarti dalam 1 menit itu Anda sudah saling berhubungan? Main kontak sih gitu. Oh, main kontak. Telepati. Tapi belum cipokan kan? Belum. Oh, belum. Tadi sih sempat mau ada warga lewat. Oh, gitu. Jadi tolong pegang mic saya bentar. Iya. Jangan pegang ini dong. Mana? Oh, jangan situ. Pegang ini. Jangan pegang yang ini, jangan pegang. Nah, ini ntar dia gaceng. Oh, iya. Serem banget bisa gaceng. Kalau nggak ngerokok nggak enak gitu. Nah. Balik. Kayak di TikTok dong. Salah gitu. Salah. Nah, ini. Mati anjing. Ini nih. Enggak. Koreknya mantep banget ya. Ketembakan. Panjang banget. Oh, nih. Enggak. Itu kayaknya mau nyala rokok. Oh, udah. Mas nggak ngerokok? Oh. Hah? Di belakang. Jadi selama Mas menganggur, jadi Mas ini pengangguran kan? Iya. Pengangguran kan? Ini namanya juga mentik menganggur, Pak. Itu anggur. Ini pengangguran. Tahu pengangguran nggak? Apa tuh? Penganggur itu pengusaha yang dianggurin. Dikira pengusaha anggur. Nah, itu salah persepsi sebenarnya. Gitu. Jadi pengangguran itu sebenarnya seseorang yang berkualitas gitu. Berarti ya. Selama ini kita pengangguran, Tong. Kita berkualitas. Berkualitas. Yang kerjanya cuma ngerokok, ngopi, bengong, mati habis itu. Nah, itu. Ya sampai lah. Kan saya juga belum bagian orang tua, gimana sih? Jangan mati dulu, saya belum gitu. Iya, belum masuk pokoknya dah. Anjing, apaan tuh masuk? Pokoknya itu ya, pokoknya masuk. Belum. Waduh, oh keplek-keplek. Ada burung. Gitu-gitu, Pak. Belum main burung maksudnya. Burung. Tapi ini malam, nggak ada burung, kampret mau. Ya, bunyi cicit gitu. Kira makan buah. Nah, terus ini pertanyaan saya ke 10 nih. Hah? Baru tadi nanya. Baru tanya. Udah langsung ke 10 aja gimana ini? Tadi emang saya nanya ke berapa, Bang? Baru 1 nanya. Oh, baru 1 ya? Itu perasaan saya 10 loh tadi. Oh, mungkin perasaan saja kali ya. Sampai 0 kali itu jadi 10. Perasaan. Karena ini yang saya pengen tanya nih, Mas nih. Terutama buat Mas Bulldog nih. Tadi apa namanya? Bulky. Oh, Bulky. Ya Allah. Bulldog. Serem banget kita. Gua tadi Iya. Ntar nih ceramain gongong dia, Pak. Ya, ini selama Mas nganggur nih. Nah, kira-kira Mas punya cewek nggak? Ada sih. Oh iya, nggak kedengeran. Coba, Mas kira-kira punya cewek nggak? Salah, bawahan. Oh iya, bawahan. Naikkan lagi. Iya. Salah. Aduh, sampai kesundut ya. Ada. Mau ceweknya? Ya mau nggak mau. Mau nggak mau. Terus selama Mas pacaran nih, jajannya kemana, Mas? Ya, yang ini, kopi yang pakai sepeda motor. Lebih tepatnya ke warung dia tuh. Lu punya warung? Sudah katakan cinta. Warung mak lu. Mak lu kan warung udah dibobol. Belum. Oh, belum. Soalnya malingnya udah kontekan sama saya. Oh gitu. Jangan dulu. Pas saya lagi dagang, nanti aja kalau udah kelar gitu. Kalau yang jaga gitu. Enggak. Berarti kalau gitu lu ini dong kerja sama malingnya. Wah, sepertinya gitu. Hah? Sepertinya gitu. Ya pemirsa, ini horor sekali ya ceritanya. Jadi saya sampai nggak ngerti ceritanya bagaimana nih ceritanya. Sejauh ini nih, selama Mas belum. Mas punya pacar selama menganggur? Selama menganggur? Ah. Ya ada sih, cuman publikin nggak sih? Hah? Publikin. Oh publikin. Publikin dah. Publikin deh. Ya punya sih, cuman ya gimana ya? LDR dah. Sabar dong, sabar. Dulu LDR apaan? Nggak tahu saya juga apaan. LDR apaan LDR? LDR. Ya Allah. Ngomong dibulak-bulak lu kayak Emang LDR apaan? LDR kayak pacaran tapi jarak jauh. Kan ada artinya. L. L. Long. D. D. Det. R. R. Right, right. Apa? Right. Right. Long, dead, right. Panjang, mati. Iya. Rek apaan rek? Ah, Tirek. Saya Pacaran mati rek. LDR apaan sih? Kalau kata orang-orang gitu, Pak. Masa ada LDR, matinya? tapi saya nggak tahu kalau misalkan panjangannya apa. Ya, masa kan saya jadi ikut-ikutan aja. Oh gitu. Makanya Berarti ini poin pertanyaan kedua nih ya. Sekarang pertanyaan ketiga nih. Kira-kira nih, Mas tahu nggak berdua? Apa tuh? Apaan? Saya tinggal di mana? Kenal aja baru. Tahu. Saya kan nanya. Saya aja tahu Mas rumah di mana. Malam-malam suruh mikir nih, tinggal di mana? Saya tinggal di rumah. Saya tinggal di rumah. Iya juga Ya, sih bener. Kalau nggak Heeh. tinggal di rumah ya mau tinggal pinggir jalan apa? Ya enggak lah. Jalan mah kan bukan rumah, Apa tuh? buat lewat, Kayak ya kan? saya jadi Nah, kira-kira Mas tahu nggak bapak saya kerja di mana? ya nggak tahu lah. Kan Kenapa nggak tahu? Ya kita kan baru kenal aja baru tadi, iya. Bang. Oh, baru Datang-datang jadi wartawan gitu. Tahu. Mati Dia nanya bapaknya kerja di mana? Kita yang nganggur nanya bapaknya kerja di mana? Tinggal di mana? Tiba-tiba begitu. Nah, Lah ini itu namanya siapa? saya. Heeh. Saya itu kebetulan nama saya agak sulit. Sulit. Oh, kira ada silit. Iya, silit. Pantat. Jadi selama abang sama emas nganggur ini, kira-kira udah punya anak berapa? Horor nggak sih? Anak nggak terhitung. Nggak terhitung. Nggak terhitung. Iya juga sih kata bener kata dia. Kebuang mulu. Nah, Jadi mah kagak. Itu dia. Seharusnya anak mereka berdua itu ada yang jadi presiden, ada yang jadi, ya untung sih mudah-mudahan yang jadi maling semua sih ya. Ya. Yang kebuang ya gitu kan, Oh, iya, di kamar iya, mandi. iya. Jadinya enggak, saya hilang. kebuangnya enggak di kamar mandi. Oh, di mana? Tisu. Di tisu. Waduh. Lempar ke mulut lagi ya? Iya. Amis ntar dah. Saya taruh di depan warung rumah dia kalau tiap pagi. Udah gitu. Iya. Pantesan warung mas saya apes mulu. Dah. Kenapa nggak lu jadiin, Tong? Kucing lu kan nggak bisa hamil. Lah nanti gimana? Ntar setengah manusia setengah kucing dong. Nggak apa-apa, bukan. Apa? Mas, setengah kucing setengah bulldog. Ini kira-kira nih ya, selama Mas nganggur nih, ini mah kira-kira gitu. Kesibukan Mas ada yang nggak sibuk? Ada nggak? Kesibukan ada nggak yang nggak sibuk? Ada nggak? Tadu. Saya masih mencerna nih pertanyaan nih. Berak-berak emang. Bukan pencernaan perut, Oh, bukan. Otak. Malum, nggak pernah dipakai dari SD. Oh gitu. Disimpan gue di freezer. Iya. Ada nggak kesibukan yang nggak sibuk? Kesibukan yang nggak sibuk. Kira-kira selama Mas nganggur nih, ada nggak kira-kira? Ada sih Bang. Ada. Apa? Kesibukan yang nggak sibuk. Yang nggak sibuk. Tidur. Ya juga sih ya. Nah ente. Kesibukannya nggak sibuk. Nah itu kalau misalkan mak saya kan nggak habis nih dagangannya ya. Ya saya habisin tuh kesibukan saya nggak sibuk. Nah buat kalian para penonton ngerti omongan dia? Kagak. Saya juga kagak ngerti. Sampai sini acara dari horor kita, yaitu horor nggak sih? Pengangguran itu banyak sekali. Apa namanya? Dimela. Dilema. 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 Selama nganggur mungkin kita merasakan kesulitan untuk nyari cewek. Terus kita sulit bernapas. Kira-kira begitu kan, Mas? Ya kurang lebih begitu sih, Pak. Gitu ya. Mas. Itu banget, Mas. Kelamaan nganggur. Kelamaan diimbu, Pak. Oh, gitu. Udah besok mateng deh. Dulu bayinya dijemur mulu, Pak. Hah? Dijemur mulu. Oh, kelamaan dijemur. Iya, kelamaan dijemur. Jemur 12 jam 12 bentet. Ah, iya tuh. Mas saya jemur nih pagi. Lupa ngangkat. Waduh. Toto sadarnya besok paginya lagi. Mantep juga. Banget kering itu. Bukan kering lagi, Tong. Itu udah 2 kali basah, Tong. Siangnya dijemur kering, malamnya kena embun. Iya. Nah, kena kering lagi. Nah, warna saya kayak gini. Iya juga sih. Agak-agak polkadot dikit. Oh, dop. Dop, ngedop ini. Dop polkadot mah korengan, Bang. Banyak gopean. Pernah lihat kan? Yang perempuan Ya, pokoknya itu dah, ya TTA dah. Ya TTA. Mukanya dari leher bagus. Mantap. Nah, Bawahnya. kakinya celengan. Aduh. Aduh. Ini yang merasa Nah, ini horor nih, horor nih. Horor banget ini, horor banget. Masuk Susah ini horor. ditebak kalau itu. Susah ditebak ini. Makanya buat Mas sama Abang kalau bisa jangan nyari cewek yang ada celengannya. Yang pinter nabung aja. Ya. Sampai sini acara kita nih yang nggak bermanfaat pokoknya. Yang nggak ada artinya. Tapi semoga nggak terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mas. Terima kasih Bang. Iya, Bang. Saya pulang dulu ya. Ini udah nih. Udah, nggak penting salah.